Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz? Ben Ayşe İleri kızım. Nereden geliyorsunuz? Yalova Çınarcık'tan geliyor. Ne rahatsızlığınız vardı? Benim şiddetli öksürük vardı. Hamdolsun Allah'a o öksürüğüm kesildi. Ne kadar zamandır vardı öksürüğünüz? Benim işte 1,5-2 ay kadar öksürüğüm devam etti. Ondan da bayağı bir çok fenalaşmaya başlamıştım. Nasıl etkiliyordu öksürük sizi? Öksürüğüm gözlerimden yaş akıyordu. Hep kaçırıyordum üstüme başıma. Çok kötüydüm ben. Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz? 3 ay kullandım. Ne gibi faydalar gördünüz? Ne gibi faydalar? Eskiden yürümem de evden dışarı bile çıkmak zor geliyordu bana. Şimdi biraz yürüyorum Allah'a şükür eskiye göre. Bir de öksürüğüm kesildi. Ben ondan başka da bir şey şu anda yok. İnşallah daha da iyi oluruz. Ne diyelim, yapacak bir şey yok. Allah razı olsun ondan da sizlerden de yavrum.